Fáilte over Cordia, my name is Mr. O'Sullivan. Rialacha na Scoile Gnáth vil. Láháin hí tionól Scoile. Bhí an príomhide ag caint faoi rialacha Scoile. Bhí cosc alcól agus buíocht. Sa chlós, bhí daltaí ag immert pelle agus ag caint. Go tobann, thosaigh siad ag trid. Bhí daltaí eile ag caitheamh tabhac. Bhí fearg an domhan na múntóirí. Bhínig na múntóirí na rialacha arís. Dúirt an múntóir go raibh tabhac dáin séireach. Chur an príomhide gléach na tuismitheoirí. Bhí fearg an domhan na tuismitheoirí. Bhí cruinniú leis an bríomhide maidin. Bhí na daltaí agus na tuismitheoirí in oifig an phríomhide. Labhair an príomhide leis na daltaí. Bhí brón an domhan na daltaí. D'bhain na daltaí tar éis Scoile. D'bhain siad 2 uair. Níor bhris siad na rialacha arís. Cé bheith duine atá sa phictiúir seo? Tá 4 sa phictiúir seo. Cén tá mé sa phictiúir seo? Tá sé 25 tar éis 5 sa phictiúir seo. Cá raibh na daoine sa phictiúir seo? Bhí na daoine in oifig an phríomhide sa phictiúir seo. Slán